Akhona amaphepha. A re tsamaye mama. Askies. Ngola mabitso a ba basadi mo dipampiring a re rest in peace, ebe basadi ba e ba hlokafala. Yini la ithela yona? Izinto zakhe maybe. Thi angifuni umuntu yongena la. I-reason kusuka Ufunani kuyini wena? umuntu omdala Yini ngale? lo ifihlayo? Tell me, I've dated you for almost a year. But And I then? understand why ungazofuna into yobana ndingene ezirumini Oh, wena zakho. ufithe Ufuna isibheki, ufuna isibheki. Isibheki. Uzondibetha phambi kwe-TV. Good. Roko wena ablack every day. Mamela into ongayazi, mina ngumuntu omthandazo, ngupastor, ngiyagqoka into zami. Pastor wenza isonto. Pass them. Black nje, i-black All colour. black. Ayikho enye ikhala. Namanje ngiyakutshela ukuthi lapha esizomthola khona sizomthola agqoke star black. Uhleze ku Yo. Ah, uyangena. Every hour. Yeah. Every hour. Usebenza Unenyoka wena. Bheka ye, nayi. 3.5 icede ukungena manje. Usisi akangeni kuleya wamkhukhulo wakho ngale. Why? Ngifuna uku-understanda why. Akho umuntu ongenayo. Nalabantu abahlala la endlini. Why? Akho umuntu ongenayo. Okay, sifuna isikhiya ke siyobona. Amatswele. Dula le batho ba bontate ba sacrificang ka basadi. O ngotse rest in peace lebitso la motho wa mme, a kena le panty ya ngwana o monyane hara pampiri e.